بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده مرilah سما سما كتاب الشكر kepada الله سبحانه وتعالى Bersyukur di atas nikmat Allah yang sangat banyak yang telah Allah berikan kepada kita yang kadang-kadang kita tidak memintanya akan tetapi Allah Subhanahu wa taala telah mencurahkan kepada kita apalagi yang telah kita minta pada kesempatan yang berbahagia ini marilah sama-sama kita melihat sebuah hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam yang hadis ini merupakan di dalamnya kandungan pesanan Jibril alaihi salam kepada Rasul kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam hadis ini Jibril berpesan kepada Rasul dengan lima pesanan. Yang pesanan ini sebenarnya tidak khusus untuk Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tapi juga pesanan ini adalah untuk umat beliau, untuk kita semuanya. Dan pesanan ini adalah pesanan yang sangat berharga yang perlu selalu kita mengingatnya dan merenungkannya. Jibril alaihi salam beliau datang kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam sebagaimana di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Sahal bin Sa'ad di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tabrani Jibril datang kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam kemudian beliau berpesan kepada Rasul. Pesanan Jibril yang pertama adalah Ya Muhammad, Aish ma syi'ta, fa innaka mayyitun. Pesanan Jibril yang pertama kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada kita seluruhnya adalah Aish ma syi'ta. Wahai Muhammad, hiduplah sesukamu. Hiduplah sesukamu. Fa innaka mayyitun. Sesungguhnya kamu akan mati. Ini adalah pesanan Jibril alaihissalam untuk kita. Rasul Jibril mengingatkan kita bahwasanya semua orang pasti akan mati. Rasul sallallahu alaihi wasallam juga akan meninggal dunia. Dipesan oleh Jibril alaihi salam, hiduplah sesukamu. Bagaimanapun kamu hidup, apakah kamu hidup seperti seorang kaya, kamu tetap akan meninggal dunia, kamu akan mati. Kamu hidup seperti orang miskin, kamu juga akan menjumpai yang namanya mati. Kamu seorang raja, juga kamu akan mati. Kamu seorang rakyat biasa, juga kamu akan mati. Kamu seorang nabi, seorang rasul, kamu juga akan mati. Kamu seorang umat, juga akan mati. Yang pasti semuanya akan menjumpai kematian. Ini adalah pesan Jibril AS yang sangat berharga. Untuk selalu kita ingat supaya kita tidak terlalu lalai di dalam hidup ini. Supaya kita ingat bahwa bahwasanya, bahwasanya kematian itu pasti datang. Meskipun umur kita mungkin panjang. Meskipun umur kita mungkin seribu tahun. Bahkan lebih dari seribu tahun. Akan tetapi kematian itu pasti datang. Umat-umat Nabi dahulu, bahkan Nabi Adam AS. Beliau hidup seribu tahun. Akan tetapi akhirnya beliau tetap juga mati. Maka ketika Nabi Musa alaihi salam menjelang kematiannya menjelang wafat Allah Subhanahu wa taala mengutuskan kepada Nabi Adam kepada Nabi Musa alaihi salam malaikat maut dalam bentuk orang laki-laki seorang laki-laki kemudian malaikat mendatangi Nabi Musa alaihi salam lalu malaikat mengatakan aku akan mencabut nyawamu aku akan mematikanmu Kemudian Nabi Musa AS menampar malaikat maut sampai bengkak matanya. Sebagaimana yang tersebut di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan juga Imam Muslim. Nabi Musa menampar malaikat. Kemudian malaikat naik menghadap Allah Subhanahu wa taala kembali. Kemudian Nabi Musa mengatakan kepada Allah, "Ya Rabb, wahai Allah, sesungguhnya Engkau mengutusku kepada seseorang yang tidak menginginkan mati la yuridul maut kepada seseorang yang tidak mau mati kemudian Allah Subhanahu wa taala mengutus kembali malaikat kepada Nabi Musa alaihi salam kemudian Allah menyuruh kepada malaikat agar Nabi Musa meletakkan tangannya di atas punggung sapi di atas punggung sapi jantan kemudian Setelah itu Allah menyuruhnya untuk mengangkat tangannya kembali. Kemudian mengatakan kepada Nabi Musa AS. Wahai Musa. Berapa bulu yang ada di bawah telapak tanganmu. Berapa bulu sapi jantan yang ada di bawah telapak tanganmu. Setiap satu helai bulu. Akan aku tambah umurmu satu tahun. Sebanyak yang ada bulu di bawah telapak tangan Nabi Musa AS, Allah akan menambahkan satu tahun umurnya. Berapa banyak kalau kita bayangkan, mungkin jutaan bulu. Kemudian Nabi Musa AS kembali bertanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Setelah itu, apa ya Allah? Setelah umurku ditambah sekian banyak. Kemudian apa yang akan terjadi ya Allah? Kemudian Allah mengatakan setelah itu kematian. Kalau demikian, maka sekarang cabut saja sekarang nyawaku ya Allah. Jadi demikianlah yang dapat kita mengambil pelajaran daripada hadis tersebut adalah bahwasanya sebanyak manapun umur kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, kematian itu pasti datang. Ini adalah pesanan pertama di dalam hadis ini kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Aish ma fa innaka Hiduplah sesukamu, tapi kamu pasti akan mati. Suatu hari kamu pasti akan mati. Tidak ada yang kekal di atas muka bumi ini. Kemudian pesanan Jibril yang kedua kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada kita semuanya adalah I'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bihi. Lakukanlah apa yang engkau sukai wahai Muhammad. Kerjakan apa yang engkau suka wahai Muhammad. Tapi ketahuilah Ketahuilah wahai Muhammad bahwasanya engkau akan dihisap dengannya bahwasanya engkau akan dibalas dengannya oleh Allah Subhanahu wa taala kalau engkau melakukan kebaikan, maka Allah akan membalasnya dengan kebaikan. Kalau Allah kalau engkau melakukannya dengan keburukan, maka Allah juga akan membalas keburukanmu. Silakan bekerja, silakan kita melakukan apa yang kita sukai di dalam hidup ini. Terserah kepada kita. Tapi ingat, Malaikat Jibril AS telah berwasiat, telah berpesan. Apa yang kita lakukan, pasti akan dihisap oleh Allah SWT. Kemudian kita akan diberi ganjaran, akan diberi balasan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka di dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala menyebutkan faman ya'mal ya mithqala dzarratin khairan yara, barang siapa yang melakukan sehalus apapun, sehalus biji sawi daripada kebaikan, maka dia akan melihatnya. Wa may ya'mal ya mithqala dzarratin syarran yara, dan barang siapa yang melakukan sekecil apapun daripada kejahatan, sekecil apapun daripada perbuatannya, amalan keburukannya, maka juga dia pasti akan melihat dan akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Di akhirat kelak Allah akan mendatangkan segala-galanya. Allah akan menampakkan segala-galanya kepada siapa saja yang telah beramal. Maka maka hendaklah kita di dalam kita melakukan apa saja aktivitas apa saja di muka bumi ini. Hendaklah kita selalu ingat. Hendaklah kita selalu waspada. Bahwasanya kita akan dibalas oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau itu baik, maka akan dibalas dengan kebaikan. Kalau itu adalah amalan yang buruk, maka akan dibalas juga dengan keburukan. Sehingga akan ucapan yang kita lakukan, yang kita ucapkan, ucapan kita, ucapan yang baik, maka akan dibalas dengan kebaikan. Ucapan yang buruk juga akan dibalas dengan keburukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Allah juga menyebutkan di dalam ayatnya, di dalam Firmannya, "Majil filumin kaulin." illa ladaihi raqibun atid tidak ada satu lafaz pun yang diucapkan oleh seseorang melainkan di sisinya ada malaikat yang mencatatnya ladaihi raqibun atid di sisinya ada raqib dan juga atid raqib yang mencatat amalan kebaikannya kemudian atid yang mencatat amalan keburukannya ini yang perlu kita ingat kemudian yang ketiga wasiat jibril yang ketiga adalah wa ahbib man Sita fa innaka mufariquh Cintailah siapa yang engkau sukai maka engkau pasti akan berpisah dengannya berpisah suatu hari apakah anak kita apakah harta kita apakah istri kita semua kita akan berpisah kemudian wasiat yang keempat dari Jibril alaihisalam adalah wa'lam wa ketahuilah wahai Muhammad wa'lam wa anna syarafal mu'min fi salatil lail ketahuilah wahai Muhammad bahwasanya kemuliaan orang mukmin itu terletak pada salat malamnya pada salat malamnya, pada salat tahajudnya. Di situlah kemuliaan seorang mukmin. Kemudian wasiat yang terakhir, yang kelima, yang disampaikan oleh Jibril alaihissalam adalah waizuhu dan kebanggaan serta kehormatan seorang mukmin itu adalah fi istighnaihi anin nas dari kecukupannya dari manusia. Tidak butuh kepada manusia. Dia hanya butuh kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Itulah Itulah kehormatannya dan inilah pesan Jibril alaihissalam, Semoga menjadi pelajaran bagi kita dan menjadi renungan kepada kita di dalam menghadapi ataupun mengharungi kehidupan kita di alam dunia ini. Demikian saja. Subhanakallahumma wa bihamdik. Ashadu an la ilaha ila anta asafruka wa atubu ilaih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.